Tänases tunnis käsitleme metallide reageerimist lihtainetega. Tegelikult oled sa juba õppinud oksiidide juures, et metallid reageerivad hapnikuga ja seejuures tekivad oksiidid. Metalli reaktsioon hapnikuga sõltub oluliselt metalli aktiivsusest. Aktiivsed metallid reageerivad hapnikuga juba toatemperatuuril. Seepärast tuleb näiteks leelismetalle hoida õli sees. Vähemaktiivsed metallid reageerivad hapnikuga kuumutamisel. Reaktsiooni intensiivsus sõltub ka sellest, kas metall esineb pulbrina või tükina. Magneesium on küllaltki aktiivne metall, kuid õhukäes siiski püsiv. Selleks, et magneesiumi süüdata, tuleb teda kuumutada põletileegis. Magneesium põleb ereda leegiga. Seejuures tekib valge toss on tegelikult tahke aine aerosool magneesiumoksiid. Raud on küllaltki keskmise aktiivsusega metall ja kuigi raud reageerib õhuhapnikuga tasapisi ka ilma kuumutamata, siis rauatükki meil süüdata ei õnnestu, kuid rauapuru süttib põletileegis sädemete pildudes. Raua põlemisel tekivad erinevad oksiidid. Võib tekkida raud 2 oksiid, raud 3 oksiid või nende segu, mida nimetatakse triraud tetraoksiidiks. Ka vask moodustab reageerimisel hapnikuga erinevaid oksiide. Kui kuumutada vaskplaati ühest nurgast, siis me näeme seal erinevat värvi viirgude teket. Vahetult leegis olev osa on must, sest sinna tekib vase pinnale musta värvi vaskkaks oksiid. Järgnev triip on sinine. See on kahe oksiidi, vaskkaks oksiidi ja vasküks oksiidi segu piirkond. Ja kõige jahedamas piirkonnas leegist kõige kaugemal tekib tumepunane vasküks oksiid. Mitmed metallid kattuvad õhuhapniku toimel tiheda ja läbipaistva oksiidikihiga, mis takistab nende edasist reageerimist õhuhapnikuga. Sellised metallid on näiteks alumiinium, kroom, nikkel, magneesium ja mitmed teised. Peale hapniku reageerivad metallid ka paljude teiste mittemetallidega. Seejuures tekivad metallist positiivsed kationid ja mittemetallist negatiivsed anionid. Seega on reaktsiooni saaduseks sool. Ka siin sõltub reaktsiooni aktiivsus sellest, kui aktiivsed on metall ja mittemetall. Näiteks rauasegu väävliga on toatemperatuuril püsiv. Kui see segu kuuma klaaspulgaga süüdata, siis toimub aktiivne reaktsioon. Me näeme raud 2 sülfiidi teket. Naatrium on aktiivne metall ja sellepärast tuleb teda hoida õli sees. Naatrium ja väävli reaktsiooni saab esile kutsuda kerge soojendamisega hõõrumisel. Uhmrisse on pandud väävli ja naatriumi tükikesed. Nagu nägite, vallandusreaktsioon hõõrumisel. Reaktsiooni saaduseks on naatriumsulfiid. Alumiinium ja tsink reageerivad joodiga. See segu on toatemperatuuril püsiv, kuid reaktsiooni kutsub esile mõne veetilga lisamine. Nimelt on vesi alumiiniumi reaktsioonil joodiga katalüsaatoriks. Katalüsaator on aine, mis kiirendab reaktsioone. Reaktsiooni saaduseks on alumiiniumjodiid, mis on samuti sool. Võtame nüüd kokku metallide reageerimise lihtainetega.
Kui metall reageerib hapnikuga, siis tekib oksiid. Metalli reageerimisel teiste mitte metallidega tekivad erinevad soolad. Näiteks reageerimisel väävliga, sulfiidid, reageerimisel klooriga, kloriidid.